Күлүк оһох кэмниэҕэр хомуһуннаахтар, ахтылҕан аһыыта уйалаах доргу түптэ сыттаахтар. Сарсыарда мичээринэн мичилийбит, сандалы тула олорбут эмдэй-сэмдэй оҕолордор бүтүн, ол эбэтэр араҥаччылаах ыал дьэдьэннээх күөрчэҕинэн дьоллонор минньигэс амтаннаахтар. Настаа арыылара дьэҥкирэр дьиҥ сахалыылар, сардаҥалыы сырдыктар, тулуктуу маҥаннар. Анастасия Николаевна Варламова Анастасия Николаевна Варламова кулун тутар сүргүөс күнүгэр 1994 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас Баатара нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Анастасия Николаевна бэйэтэ этэринии, үс үрэх тардыытыгар улахан буор хайалар, мырааннар быстарыгар үөскээбитэ. Саҥардыы тыллан эрдэҕинэ эбэтэ, ийэтэ үөрэхтээх оҥороору мустаах муораал модьоҕолуга ыраах Аллайыахаҕа үлэҕэ анаммыт таайыгар кыракый Настааны биэрэн ыыппыттара. Ол уһук дойдуга дьон ыккардыгар сыһыан, үөрэх, оскуола олоҕо баһыйар үгүс өттө нууччалыы быһыыга-майгыга барар. Онтон үс сыл буолан баран төрөөбүт Баатаратыгар төннүүтүгэр Чобуон Ыстаа сахалыы билбэт, үксүн нууччалыы эрэ саҥарар буолан кэлбитэ. Баатара аҕыс кылаастаах кылаастаах оскуолатыгар саха сахатыгар төннөр, эрэйдээх, элбэх харах уулаах суругу кыайбат, ааҕыыга доҕолоҥнуур үөрэҕэ саҕаламмыта. Бэдьимэҕэ ахсыс кылааһы бүтэрэн, онуһу Хорообукка 1966 сыллаахха, салгыы Дьокуускай биир нүөмэрдээх педучилищетын 1969 сыллаахха бүтэрэн дойдутугар эргиллибитэ. Бэдьимэҕэ үлэлиир сылларыгар Анастасия Николаевна чулуу пионер баһаатай буолбута. Кини пионердара үөрэхтэригэр үчүгэй ситиһиилэнэн, туристическай слетка бастаан оройуон, республика үрдүнэн аатырбыттара. Онтон пионер баһаатай Анастасия Варламова Саха сирин пионерскай тэрилтэтин историятыгар бастакынан СССР правительствотын үрдүкү сэдэх наҕараадатын Үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлин туппута. 1975 сыллаахха учууталларын тэҥэ Герой Попов аатынан совхоз комсомольскай тэрилтэтин секретарынан, кэлин парт-кабинет сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Үөрэххэ баҕата баһыйан, 1961 сыллаахха Саха госуниверситетыгар кэтэхтэн үөрэнэн историк идэтин ылбыта. 1975 сылтан Мэҥэ Хаҥаласка тэрийэр үлэҕэ үлэлиир сылларыгар Анастасия Варламова саха комсомолун историятыгар биир чаҕылхай страницаны арыйсыбыта. Ол курдук кини айар үлэһит быһыытынан тус бэйэтэ Герой Попов аатынан совхоз биир ыччат комсомольскай ферматын кытта шефтэһэн, үлэһит ыччат культурнай олоҕор улахан сэргэхсийиини таһаарбыта уонна республика үрдүнэн бачыымы көтөхпүтэ. 1979 сыллаахха Майаҕа Кыталык ыччат үҥкүү народнай ансаамбыл тэриллэн, аан дойду үрдүнэн өрө күөрэйэн тахсыытыгар Анастасия Николаевна үтүөтүн күн бүгүҥҥэ диэри махтанан ахталлар. Аҕа уонус сылларга Мэҥэ Хаҥалас оройуонун биир даҕаны культурнай тэрээһинэ мелодист, ырыаһыт Анастасия Варламовата суох ааспат этэ. Культура эстафетата, ыаллыы көмүстээх Алдан улууһун кытта Сиэрпэ уонна Өтүйэ бырааһынньыга, хаһыат күннэрэ, араас таһымнаах фестиваллар, уус-уран самодеятельность көрүллэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун социальнай-экономическай, общественнай-культурнай олоҕор Анастасия Варламова курдук улуус сэдэх ыччаттара бэйэлэрин сэмэй кылааттарын биллэрбиттэрэ мэлдьэх буолбата. Кырдьык, Анастасия Варламова ырыа куттаах, Мэҥэ Хаҥалас киэҥ туттуута, кини улуус бочуоттаах гражданина. Анастасия Варламова 1999 сыллаахха Дьокуускайга көһөн киирэн, Норуот айымньытын научнай-методическай киинигэр Кыраһа литературнай-музыкальнай түмсүүгэ кыттан, үгүс оройуоннарга гастролларга, көрсүһүүлэргэ барсара. Ити сылларга Анастасия Николаевна Саха сирин мелодистарын айар ассоциациятын тэрийсибитэ. Ассоциация ыытар араас хабааннаах үлэтигэр көхтөөхтүк кыттыбыта. 1991 2000 сылларга Анастасия Валаамова культура уонна искусство колледжын преподавателэ, Кини колледжка «История России», «История религии», «Основы философии» курдук уустук предметтары үөрэппитэ. Айар үлэтин кистэлэҥнэригэр студеннары уһуйан, оҕолор уонна коллегаларын тапталларын уонна махталларын ылыан ылбыта. 2002-2001 сылларга Анастасия Николаевна саха ырыатын инники кэскилин туһугар дууһалыын ыалдьан, тус бэйэтэ сүүрэн-көтөн, онуоха дьоҥҥо-сэргэҕэ авторитета улаханнык көмөлөһөн, туох баар айар, тэрийэр уопутун туһанан Үөһэ былаастар өйөөн, өр сыллаах баҕа санаата олоххо киирбитэ. Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһа, мелодистар сойуустара тэриллибитэ. Анастасия Николаевна Союз бастакы председателинэн талыллыбыта. Салайааччы быһыытынан саҕалаан эрэр ырыа айааччыларга сүбэ-ама биэрбитэ, өйөбүл буолбута үгүс. Улуустарга тахсыталаабыта. Кини ыччаты олус сөбүлүүрэ, киниэхэ эрэнэрэ. Ыччат буоллаҕа дии норуот кэскилэ, норуот сарсыҥҥыта. Ыччакка олус болҕомтолоохтук, чараастык сыһыаннаһыахтаахпыт диирэ. Саха улуу ырыаһыттарын үйэтитэн, ахтан-санаан ааҕыынан телевизионнай циклга Екатерина Захарова, Илья Привалов, Валерий Ноев айар үлэлэрин сырдаппыта. Кыайыы 60 сылыгар анаан ырыаһыт фронтовиктар телевидениенин биэриини оҥорбута. Анастасия Николаевна үөрэх министерствотын кытта «Биһик ырыата» диэн ырыаһыт оҕолор конкурсарын көҕүлээбитэ. Ол күрэс түмүгүнэн икки хомуурунньугу таһаартарбыта. Кини биир улахан үтүөтүнэн Санкт-Петербург Саха Республикатын радиофондатыттан ылан «Умнуллубат куоластар» диэн үс компакт-дискэни бэлэмнээһинэ буолар. Анастасия Варламова Төннү туруом алааспар 1992 сыллаахха Мин дьолум ырыа 1998 сыллаахха Эдьиий Марина 2000 сыллаахха Ырыа туһунан санаалар 2005 сыллаах кинигэлэр автордара. Уткин кэс тыл кымыс иһиитин сиэрэ-туома кинигэлэрин сахалыыттан нууччалыы тылбаастаабыта. 2002-2005 сылларга Ырыа кутаата телевизионнай циклы поэт Урсуннуун эфиргэ бэлэмнээн таһаарбыта. Анал музыкальнай үөрэҕэ суох да буоллар, Анастасия Варламова бастакы ылан бэйэтин тылыгар 1972 сыллаахтан айан барбыта. Уопсайа 70 үрдүк гражданскай патриотическай дуорааннаах Ийэ дойду, төрөөбүт норуотун дьылҕатын туһунан чиэһинэй ырыаларын хайа да саха киһитэ долгуйбакка эрэ истибэт. Оччо кинилэр ураты тыыннаахтар, энергетикалаахтар. Сүүрбэһис үйэ бастыҥ ырыата буолбут Аҕам алааһа уостан түспэт күндү айымньы. Бу ырыа хас биирдии саха киһитигэр кини төрөөбүт төгүрүк алааһын, төрүччү күөлүн, таптыыр хатыҥын, ийэ-аҕа тапталынан угуттаммыт дьоллоох оҕо сааһын санатар. Ол иһин итини бар дьон үйэтигэр киниэхэ анаммыт курдук сүрэҕинэн-быарынан чугастык ылынар. Республика культуратын сайдыытыгар үтүөлэрин, ырыа искусствотыгар киллэрбит тус кылаатын уонна үгүс сыллаах айымньылаах үлэтин иһин Саха Республикатын президена Вячеслав Штыров ыйааҕынан Анастасия Варламоваҕа Саха Республикатын народнай артыыһа үрдүк аат иҥэриллибитэ уонна туттарыллыбыта. Үтүө күннэр манна мустубут биһиги элбэх эрэллэри, кэскиллэрбит, оҕолорбут, ыччаттарбыт уонна бар дьоммут. Бүгүн биһиги биһиги биир дойдулаахпыт Анастасия Николаевна Варламова быйыл баара буоллар 75 сааһын бэлиэтиэтибит. Анастасия Николаевна Варламова Саха Республикатын норуодунай артыыһа үрдүк ааты республика ырыаһыттарыттан уонна мелодистарыттан биир бастакынан иҥэрбиттэрэ. Кини суруйбут айбыт ырыалара күн бүгүнүгэр диэри уостан түспэккэ ыллана сылдьаллар. Ол курдук биллэр ырыаларынан Аҕам алааһа, Ыһыахха, Амса дэрэ дьэдьэҥҥиттэн, Оҕо сааһым, Төннө турум алааспар, Мин дьолум ырыа, Эдьиий Марыына, Ырыа туһунан санаалар уонна да атын ырыаларын күн бүгүнүгэр да норуот уостан түһэрбэккэ ыллыы сылдьаллар. Бүгүҥҥү биһиги киэһэбитигэр ахтыы киэһэбитигэр биһиги санаан ахтан ааһыахпытын баҕарабыт. Норуот кутун туппут, уостан түспэт Анастасия Николаевна ырыаларыттан биирдэстэрин Аҕам алааһа диэн ырыаны эһиэхэ анаан билиһиннэрэр Дмитрий Васильев. Таатырар. Били доҕотторо кэллэхтэринэ, ыччаттар Көмүс сайынныын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕан иһэр оччоҕуна дуһабар туоххаһыйан долгуйа дойдубун ахтарын күннэтэ күүрэ мин аҕам алаар. Дмитрий Васильев. Саха киһитэ сайын кэлиитин бука бары олук күүскэ күүтэбит. Эһиэхэ анаан ыһыах ыһыах уруйдаан суруйбут ырыатын бэлэхтиир Галина Стручкова. Өртөн ыйла бэлэмнэнэн үөрүүгө аргыстана ыһыах буолар күнэ ыаллар бары Аттан үгэс курдук саҕаланна ырыа той Сарсыардаттан үгэс курдук саҕаланна ырыа той Долгуйар түһүлгэттэн чорооннордоох сэрэгэлэртэн күнү көрсөҕүтэн көтөн иһэр курдуктары кынаттара төлүбүрү кылбаҥнаһар холуктар кынаттара төлүбүрү кылбаҥнаһар холуктар Ону истэн тураммын, санаан кэллим мин бүгүн, сэрии ааны буолбатын, сэриигэ баҕарбаппын. Үлэ эйэ өрөгөйдүү туруоҕа, эйэ ыһыаҕа, өрөгөйдүү туруоҕа. Тапталларын чараҥын таарыйбатын хаарбаһын туналыйа түһүлгэтин тохтобатын ырыатой айар талаан эгэлгэтин арчыланнын алгыстырды айар талаан эгэлгэтин арчыланнын алгыстырды Галина Стручкова. Оҕолор уонна бүгүн манна кэлэн ыалдьыттыы кэлбит биһиги тыҥмааны дьоммут. Ити ылламмыт ырыалартан эһиги саамай элбэхтик ханнык ырыаны истибиккитий? Бу аҕам алааһа. Эһиги эмиэ ону билэҕит, истибиккит. Диэн тураммыт билигин бу саамай элбэхтик ылламмыт уонна оттон үүнэр көлүөнэҕэ анаммыт ырыатын билигин бары уопсай караокедан ыллаппыт. Аны эһиэхэ баргытай текст бар да бары ыллаһаргытыгар ыҥырабыт. Амсат эрэ дьэдьэҥҥиттэн. Наша лаатыгыт. Туох туһунан ылланар эбитий оҕолор бары? Дьэдьэн хаһан үүнэрий? Күһүн буотахта. Сайын да. Диэн тураммыт, бүгүн биһиэхэ манна ытык мааны ыалдьыппыт баар Анастасия Николаевна Варламова айар талаанын билиһиннэрэн Викторина эһиэхэ анаан ыытыа. Олохтоох библиотека библиотекара Саха Республикатын культуратын туйгуна Елена Петровна Борисова. Үтүө күнүнэн күндү олорбут уонна манна нэһилиэкпит ыалдьыттара. Бүгүн бу истибикки курдук отон уроки биллэрин Эдьиий Наста Анастасия Николаевна Варламова 75 саха диэтлэрди быйыл. Онон биһиги улууспутугар маннык бэлиэтиир чиэстээх буоллахпыт диэбит да. Онон оттон билигин үчүгэй баай кини ырыаларыттан иһиттигит, кини автобиографиятын иһиттигит, Уонна кини ырыаларын эмиэ иһиттигит. Кини ырыалара билигин даҕаны уос номохтон түспэккэ биһи кини ырыаларын ыллыы истэ сылдьабыт. Уонна дьэ билигин кини олоҕун тургутан көрүөхпүт сөп. Викторина. Киһи киһиэхэ кэрэни баҕаран ырыа ыллыыр. Ити Анастасия Николаевна туһунан дии этиллэр. Так, чирэ бастакы вопросмут болҕойон истэбит уонна ким урут билбит илиитин уунар хэптэ хаһатыы олорбоппут бары хуорунан илиибитин уунабыт онно манна көрөөччүлэр бааллар ким элбэхтэ ууммукка инно сити кыракый туох бар поощрительнай пристав баалар дии это чэрэ үчүгэй баата онон аккуратно илиибитин уунабыт бары кыттабыт Так, бастакы вопрос маннык. Ити хитииппит тиһиги автобиографиятын Анастасия Николаевна Варламова хас сыллаахха ханна төрөөбүтэй? Чэрэ. Микрофон баар да кинилэри алара. О, бары хорнан болбатах оҕолор. Подсказка ин соох. Анастасия Николаевна хас сыллаахха төрөөбүтэй, төрөөбүт сирин аата. Чэрэ. А, молодец. Уонна ханнык бөһүөлэккэ төрөөбүтэй? А, молодец. Внимательный эбит. Молодец. Иккис вопрос будет. Кини оскуоланы онус кылааһы үөрэнэн бүтэрэн баран сэ, Хорообут орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрэн баран, ханна үөрэнэ барбытай? Оскуоланы бүтэрэн баран үөрэнэ баралларбыт да? Куоракка. Ону кини ханнык ханна үөрэнэ барбытай уонна ханнык идэни идэҕэ үөрэнэ барбытай? Бэчимэҕэ үөрэнэ барбыта. Уох, бэчимэни өтө үөрэнэ бүтэрдэҕэ дьэ оскуоланы бүтэрэн баран. Куоракка барбыта. Аха, онно ханна үөрэммитэй? Туох идэтигэр? Кини уонна учуутал идэлээх этэ, һэ? Чэрэ, туох боппуруоһу биэриҥэр, ээ, эппиэти биэриҥэр оҕолор толору эппиэти, онно улахан оҕолор биэрэллэрэ буолуо. Оскуола кэнниттэн ханна үөрэнэ барбытай? Куоракка, Дьокуускайга учуутал үөрэҕэр барбыта. Учуутал үөрэх ханнык ханнык туохха ыла барбытай? Ханнык училище дуу, институт дуу? Үөрэнэ заведениетын? Педучилище. Педучилище, бастакы нүмердээх педучилищеҕа ханнык идэҕэ? Учитель математики, да? О, бастан бастакы идэтэ начальный. Класс. Ага, класс идет, учуталын идэтин ылбыта. Сөп чиритини жюрилар көрөрүн эрэ педин. Сөп, онтон булана ити үөрэҕин бүтэрэн баран, кини ити хорообут оскуолата така начальный оскуолатыгар начальный класс учууталын үлэлээтэ диэн истибиппит Онтон дьэ кини салгыы үөрэҕин үрдэтэн бу ЕГУ оччолорго ЕГУ диэн аатырар этэ. Онно үөрэнэ баран үөрэнэ барбыта 1980 сыллаахха бүтэрбитэ. Бу дьэ ЕГУга ханнык идэҕэ уларыппыта арый ханнык идэҕэ үөрэммитэй? Үөрэх ылар, ол ханнык идэҕэ үөрэммитэй? Оох. Улахан ыалдьыттар эмиэ кыттабыт. Улахан дьоннор. Ырыа буолбатах. Чэрэ этэбин да, таайбатылар да. Кэнники историк идэтигэр идэтигэр үөрэнэ барбыта сөп. Историк, онтон үлэтинэн политолог, онтон дьарыгынан балана айар үлэһит эбит сөп диэн бэлиэтээн көрөбүт. Кини бастакы ырыатын хас сыллаахха суруйбутай, ханнык ырыаларый? Аан бастакы ырыалара. Оһуох, оһуох, эрдэ хоруйбут. Манна чугаһаттылар. Чугаһаттан аха. Кини бастакы ырыатын оттон дьиҥнэр оскуола саҥаттан кини ырыаҕа сыстан, онтон кэнники бэйэтэ ырыа хоруйар буолбут. Хас сыллаахха бастакы ырыатын суруйбутай? 1972. Маладьыас, 72 сыллаахха ханнык ырыаны хоруйбутай бастакы ырыата? Оо, олорор сирин Бэдьимэ туһунан суруйбута. Бэдьимэ диэн һэп, ити диэн ырыатын аамастык ырыата ти, уонна эн миигин умнума доҕоруом диэн ырыалаах. Ити икки ырыаны суруйбута. Сөп. Уонун тукатын олох туохха таһаарбакка сылдьыбыта. Дьон истиитигэр. Сөп. Уонна билигин маны ти эһиги автобиографиятыгар көрөн хардыгыт, истэн хардыгыт. Валерий Ноевтыын кини бииргэ алтыһан, оттон туохтаабыт киһитэ була үлэспит. Бу Ноевы кытары бу Анастасия туох сибээстиирий? Тире? Михайловна биэрили? Эй, Василий. Ага, Васильевна. Васильевнаҕа. Тире? Ото кинилэри ырыа ырыа эбээстэтэҕи. Дойдулаахтар уонна кимэ Ноев куллаана киниэхэ наставник. Аа, сөп ырыаҕа, музыкаҕа уһуйбут киһинэн буолар. Аа, сөп. Ааха. Аны биир дойдулааҕар эмиэ дьон барыта убаастыыр ырыаһытыгар кимиэхэ кинигэ таһааттарбытай? Кинигэ автор этэ. Эмиэ олох биһиги улууспутугар биллэр уос номоҕуттан түспэт, биир эмэ ырыаһыттаахпыт. Маладьыас! Эдьиий Марыһылын хэчибилээн да. 2 сыллаахха Бадьий Марынаҕа анаан кини кинигэ таһааттарбыта. Кинигэ автора. Аны ити билигин аҕам алааһа диэн ырыаны иһиттигитчи. Бу ырыаны кимиэхэ анаан суруйбутай? Чэрэ? Һоох, һоох, атыгын. Аата аҕам алааһа диэн дии. Ону кимиэхэ анаабытай? Чэрэ, бары хаҥара барбакка биир оҕо биэриэххэ Аҕам алааһа диэн ырыаны. Айгар! Айгар! Аа, маладьыас таайыгар. Бүөтүр Варламов диэн таайдаах һэ. Кини була тулаайах да Анастасия Николаевна. Онон бұл ийэтэ бүтүн кэннэ бу таайа уон оҕолоох киһиэхэ улахан кыыстарынан онну киитиллэн улааппыта. Уонна бу бүтүн Лэбийэ күөлэ диэн барбыт да Лэбийэ алааһын диэни ол кини бу Бүөтүр таайын алааһа эбит. Вот хитли киниэхэ анаан хуруйбут ырыата эбит. Маладьыас, внимательный эбиккин. Кини ырыатыгар ордук бу ырыаларын истээппит да ырыаларыгар ордук тугу хоһуйан суруйарый? Ээ, айылҕа туһунан диэтиит иннэ чуолкай ким эппиэт биэрэрий? Кини тубу айылҕа диэтииччи, һөөп. Айылҕа Һөөп. Аха, чэ кини сайыны, кыһыны, хаары, самыыры барытын хоһуйан ырыатыгар биэрэрдии хуруйар. Буот сөп итинник чити эппиэтиниэхэ барар. Эдьиий Настаа оҕолор комсомольскай девиһэ чын баны билбэккит буолуо, улахан дьоннорбут билэллэрэ буолуо. Комсомольскай девиһэ туох диэн этэй? Вперед, только вперед, или трудно будет не пищи, или покой нам только снится диэн. Ити үс туохтартан девизтэн хайатын кининар туттар этэй? Ох. Ким эрэ? Сирэ? Маладьыас. Тоҕо этэргин бу ким Анастасия эдьи наста наһаа үлэһит киһи этэ. Просто олох оҕолору да кытта буолар, улахан дьону да кытта буолар, наар кини дьон оттотугар, оҕо оттотугар, наар үлэ үһүгэр сылдьар да, ол иһин да буолла дии, покой нам только снится диэн. Батта. Чирэ, кини эмиэ ааҕарын наһаа сөбүлүүр этэ. Омук суруйааччылартан ким айымньыларын ордук сөбүлээн ааҕарай? Марк Твен, Жюль Верн, Майн Рид. Уже тайдыт да, эн ким дедин? Хуох. Марк Твен ду, Жюль Верн ду, Майн Рид ду. Марк Твен, ох. Чэрэйдистэн биир сөп аата ааттаабыт оҕо кыайыылаах. Марк Твен диэбитим, Жюль Верн диэбитим, Майн Ритту. Майн! Сөп, чэ, Майн Рид диэтилэр. Майн Рид кинигэлэрин сөбүлээн ааҕар этэ, сөп. Эдьиий Настаа бэйэтин бэйэтэ ким диэн таптаан ааттанарый? Лагларыйа дэнэрэ дуу, Лөглөөнчө дэнэрэ дуу, Нууралдьыма дэнэрэ дуу бэйэтин. Бэйэтин бэйэт инник аат бэриммит. Лөглөөнчө диэн сөпкө эттин. Манна эттилэр. Хөп. Аны оҕолор кини ырыатын аһаргар дьиэ киһи диэн ырыатын истибиккит да? Киһи диэн ырыаны кимиэхэ анаан суруйбутай? Васильевна билэҕин? Евдокия Васильевна. Э, Чирэ бу манна Михаил Николаевка дуу, Матвей Мучиҥҥа дуу, Федот Тумусовка дуу, тобу дьон иһи билбэккит. Ох. Кимиэхэ наада буолуй? Михаил! Суох. Тумусов диэн, эн эттин да Тумусов диэн? Тире. Федот Тумусовка анаан суруйбут эбит. Киһи диэн ырыата. Чэрэ аны ханнык биллэр ырыаһыт, мелодист кыыһыгар Эдьиин Настаа аатын биэрбитэй? Бу саамай олох чугастык алтыспыт киһитэ. Бу кини аатын төрөөбүт кыыһыгар аат Настаа аатын биэрбит. Это Владимир Кузьмин дуу, Степан Васильев дуу, Тамерлан Иванов дуу, Чэ, бу хаамаки бу кимиэхэ Настааны кытта туох алтыспыт Степан Васильев кини киниэхэ бастакы баяниһа эбит. Инньэ гынан бу Степан Васильев Настаа аатын кыыһын аатыгар биэрбит. Чэ итинник. Ити автобиографиятын мантан иһиттигит дии, ону чиҥэттибит оҕолор ити. Хэптэ викторина буолан. Онон ким ордук элбэх? Чэрэ. Чэ кыттыгыт иһин барыгытыгар махтал. Елена Петровнаҕа улахан махтал. Ытыспыт тыаһы бэлэхтиэхэйин. Кэлэн бүгүн биһиэхэ бу Анастасия Николаевна туһунан билиһиннэрбитигэр уонна ити билигин бүтүөхпүт иннинэ бука барыгытын хааска түһүгүн ырабыт. Махтал кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар ол курдук ырыа куттаа Мэҥэ Хаҥалас улууһун киэн туттуута. Кини улуус бочуоттаах гражданина, Саха сирин мелодистарын айар ассоциациятын тэрийсибит, ассоциация ыытар араас хамаанда үлэтигэр көхтөөхтүк кыттыбыт, Саха сирин мелодистарын айар ассоциациятын тэрийсибит Анастасия Николаевна Варламова, Ксенофон Дмитриевич Уткин-Кестелер, Кымыс иһиитэ сиэрэ-туома кинигэлэр сахалыттан нууччалыы тылбаастаабыт, Саха Республикатын народнай артыыһа биһиги биир дойдулаахпыт Анастасия Николаевна Варламова 75 сааһын юбилейдаах сыл чэрчитинэн ыытыллыбыт тэрээһиммитигэр Кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар сүдү талааннаах мелодист, үгүс ырыа авторын Анастасия Николаевна Варламова 75 сылын юбилейдаах сылыгар ахтан-санаан ааспыккытыгар барҕа махтал тылларын этэбит. Инникитин бу курдук төрөөбүт дойдугутугар бэриниилээх, олорон ааспыт дьоммутун ахтан-санаан аһыаххайын диэн эһиэхэ алгыс тыллаах бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүбүт.